Ua li cas hnub no yog dab tsi hnub hmo no, yog dab tsi hmo es kuv ho los txhawb pom koj nyob rau saum Facebook dua os, tus me neeg kuv hlub thiab kuv tshua. Ntsia koj tus muam thiab koj mas koj tseem zoo nkauj tshaj koj tus muam. Lub me ntsej muag tseem luag ntxhi zoo ib yam li qub. Koj muaj nrog los ua neej txog lawm tas nim no, es koj ua lub neej kho siab ib yam kuv thiab los koj tau lub neej tshav ntuj nrig os. Hais txog ntawm kuv ces nim no kuv haj yam rho mus ua tus neeg phem. Yog hais tias koj hnov txog kuv moo no ces koj yuav xav ntawm koj tus kheej hais tias ua li cas txhaum zaum uas loj tshaj plaws ntawm koj tus kheej los hlub nrog kuv ib tug neeg loj laib li no, ces koj yuav txaj muag thiab koj yuav tsis nco kuv li os. Kuv qhia rau koj hais tias sim me neej no kuv tsuas nyiam thiab hlub nco nco koj xwb. Txawm hais tias luag yuav muaj ntau leej coob tus thoob hauv lub qab ntuj no los kuv tsuas nyiam thiab hlub koj mus kawg kuv tiam neej no xwb os kuv me nkauj Hmoob. Lub tsiab peb caug twb yuav los txog lawm, es koj thiab koj tus txiv nej puas npaj tau khaub ncaws rau nej thiab rau nej tej me tub me nyuam lawm os? Xws li ntawm kuv ces yeej ua ib tug neeg tsis npaj khaub ncaws los yog hais ua ib tug neeg ua laib tsis nco ceev faj txog yus lub neej thiab lub tsiab peb caug yuav los txog thaum twg li os. Yuav tsum hais tias tiam no kuv hlub koj xwb.